Halo Moms, anakku lagi sakit tenggorokan nih, sering batuk dan pilek juga disertai demam. Untungnya aku selalu sedia lavandel. Lavandel ini adalah cara herbal pengobatan dan pencegahan radang amandel. Cara alami tanpa operasi dan bebas antibiotik berlebihan. Cara pembuatannya juga gampang banget. Sediakan air panas, masukkan 2 sendok bubuk herbal lavandel, aduk sampai larut, lalu siap untuk diminum. Lavandel ini 100% bahan alami, halal dan sudah bersertifikat BPOM ya. Sudah direkomendasikan dokter dan bidan dan juga disukai anak dan juga dewasa karena rasanya yang manis. Dan juga mudah dan praktis dibawa kemana-mana.